Pamiarsa, pamidabdab upacara sampun kasiagayang oleh keluarga Wakil Bupati Karangasem, Pandu Prapanca Lagosa. Sajeroning upacara pangabenan majeng Sang Palatra, bapanipun Jero Mangku I Nyoman Goya, puncak pangabenan kamargiang tanggal 6 Mei warsa 2026. Rakan Sang Palatra Jero Mangku Wayan Bawarta maosang, edan upacara sampun kamargiang daweg tanggal 4 Mei antuk ngamargiang nunas, ngulapin, kantos mendak petra ring jero, samian paletan anutin adat tur tuntunan sulinggih, mangda pamargin Sang Atma sida mamargi becik. Bawarta maosang, ring tanggal 5 Mei pacang kamargiang ngaskara, mlaspas kajang, tur makudang-kudang upacara pabersihan miwah panyucian. Manut dane, samian edan pamargi pinaka pahan utama ring pamargin pitra yadnya, cihna pangormatan keluarga majeng leluhur. Puncak acara pangabenan karancanayang mamargi tanggal 6 Mei. Ring rahina punika, pacang kamargiang edan upacara ring setra, kalanturang antuk upacara nganyut ring tukad, raris kalanturang upacara makelut. Raris ring tanggal 7 Mei, keluarga pacang ngamargiang upacara ngulapin, mendak pitara, kantos nglungsur tirta ring sawatara pura. Tanggal 8 Mei, kamargiang nyegara gunung miwah nganyut. Eka Nanda, nguningayang.